Саха телевидениетин сэргээччилэр, бүгүҥҥү биэриигэ биһиги общественнай-политическай деятель, Саха Республикатын Ил Дарханын көрүүтүгэр киирэр бигэ турук уонна тирэхтээх сайдыы сэбиэтин чилиэнэ, Нуучча географическай уопсастыбатын чилиэнэ, Бүлүү кэскилэ уопсастыбаннай хамсааһын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы, Саха Республикатын политикатын уонна гражданскай көҕүлээһинин туйгуна, дьиэ кэргэн политикатыгар кылаатын иһин өрөспүүбүлүкэбит түөскэ кэтэр бэлиэтин хаһаайына, анал байыаннай эпэрээссийэҕэ бэйэтин баҕа өттүнэн барбыт Савва Анатольевич Михайлов туһунан сырдатыахпыт. Кини Бүлүү улууһун Бөтүҥ диэн сэлиэнньэтигэр 1984 сыллаахха тохсунньу 13 күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Биэриибит геройун туһунан ийэтэ, эдьиийэ ахтан санаан ыллылар. Мин Николаева Екатерина Саввична диэн Савва Михайлов ийэтэбин. Биир дьиэ кэргэҥҥэ Савва саамай кырабыт буолар. Кыра оҕом. Кини кыра дьиэттэн куруук таптал аата Тоото диэн буолааччы. Куруук кини Тоото диэн называйдат. Ыҥырдахпыттарына куруук ээ диэччи. Оскуоланы бүтэриэр куруук та-та та-та диэччи доҕордоҕуттан. Ол тоҕо диэтэххинэ кини биирдэ Тоото Кутуньо концердын көрөмөн Таата, Таата диэбитэ кыра. Ол курдук кини аата Тоото диэн иҥэн Тоото Кутуньо оттон аатын бэйэтэ билбиккитин Таата, Таата ол курдук уолбутун Тоото диэччибит. Мин Екатерина Саввична бииргэ төрөөбүт эдьиийбин Тарас Ольга Саввична диэммин ити сылларга ити Бөтүҥҥэ олорон ити балыыһаҕа үлэлээбит периодум этэ. Ону буоллаҕына арай киэһэлик соҕус арай көрбүтүм балтым балыыһатыгар төрүү кэлбит дьонно сүүрэн-көтөн бэлэмнэнэн кыыспытын төрөтөөрү аны биирдэ өйдөөппүт олох даҕаны көҥөнөрө сүрдээх эбит олус көҥөнөр ол иһин чэ мин хайдах да сүүрэ сатаан бараммыт хайаатым чэ сыт оччоҕуна диэн бараммыт тахсан бардым тахсан баран бараммын түргэнник итинник тиийэн барбыт да кэлиэхпэр дылы уже кыыһым түллэ сытар били ыарыытыгар буолан мин ааһаарбын эрэ ааспаппын эрэ онно олохтон наадыйбата мин тиийэммин көртүм уже оҕом төбөтө көстүбүт хайдах гыныахпын кэтэһэн тураарыммын дьону төрөттүбүт төрөттүм онтон фельдшербин ыҥырдым ол ыккарда кини кэлиэр дылы уже уолбун тутан турабын илиибэр. Ол үөрүүлээх күнү бииргэ төрөөбүттэрэ бэркэ диэн өйдүүллэр. Убайа Илья, эдьиийэ Нария уонна биэриибит геройун кэргэнэ Валерияны, кыыстара Владленаны, уоллара Всеволоду кытта Дьокуускай куоракка көрүстүбүт, Михайловтар дьиэлэригэр. Оҕотох кыстаахпыт Нария, Сааба кырабыт, мин була үрдүнэ убайбыт баар. Оннуттан Сааба туһунан диэн хайдах этэх. Төтөрүүрүн өйдүүбүн мин бүтүҥҥэ. Маамабыт оҕолонно диэбиттэрэ. Ону элэрдэн тиийбиппит убайбынаан иккиэн. Балтыбыт кыра. Кыайан дорогой баулааччы эмиэ кыайан хааман тиийбэт. Бэйэбит тиийдибит. Оны тиийбиппит. Арай роддоҥҥо кии ээ балыһа киирбиппит арай көрбүт. Аан хараҕын арыйан баатар. Хаҥардыы төрөөбүт оҕо. Оннук төрөөбүт. Ону дьоннор бары соһуйаллар. Бөтүҥҥэ. Аа хараҕын көрөн маннык төрөөтө диэннэр. Көрбүтүнэн төрөөтө диэн. Аа атар аа хараҕын оннук этэ. Ону биһи наар күлэритибит ол саабаны. Хатаан саҥарбат этэ, атаахпа этэ. Ону мин балтыбын наар хайыр этим, соһор этим барытыгар. Бултурга үөрэппитим балтыбын. Онно манна барытыгар үөрэттээм. Саабаны буолла кыайан үөрэппэт этим. Кини наар өрөлөһөр этэ. Барыта атына кине токкуйдаах киһи этэ бэйэтэ. Уостайынан. Биһи бардыбыт чытахпытына кине лучше телевизор көрө хаалар этэ. Оҕолору кытта улахан компанияны сөбүлээбэт этэ. Кини оонньуура дьиктибэ буолааччы бэйэтэ. Наһаа үчүгэй маннык туора маҕаһыын тэрийэр эбитэр тур даже ювелирный салон тэрийэр этэ ити тоҕуһун сылларга оҕо холобура дьикти дии. Ааха бэйэтэ холобура онно оонньуур буоллахпытча. Ону били борбулуоханнан ону манна маннык оҥортоон утарҕайын диэбит курдук ювелирнай салон тэрийээччи эбэтэр тиир тэрийээччи воздушканнан биһиэхэ воздушкалардаах буолааччыбын онно эмиэ били сосед оҕолоро кэлэннэр дьэ воздушканнан отон хаччыга ыталлар туора кэмпиэккэ ыталлар диэбит курдук оннук оонньотооччу уникальнай оҕо этэ диэтэхпинэ сыыспатым буолуо диэххэ сөп то диэтэххэ туох кырадааттан олус өйдөөх Онно кыра сылдьан дьыссаакка улаханнык сылдьыбатаҕа уһуйааҥҥа. Тоҕо диэтэххинэ Үксүн свободнай оҕустуохха иитиллибитэ. Тыыл кыра оҕото төрдүс оҕонон төрөөтөҕө дьон атаах буолан улаханнык дьэ барбаппын диэтэ барбаппын диэбит курдук. Дьиэҕэ үксүн олорбута. Десакка бидем бардаҕына оттон кыратык ол күлүүлээх эмиэ туохтардаахпыт. Бэйэбит испитигэр семьябытыгар маннык. Холобура? Холобура десаттан күрээбитэ хаста даҕаны. Ол иһин десат уһуйааҥҥа ол һыртынарбат этилэр дьонноро. Ону бэйэтэ дьиэҕэ хаалан баран радио хаспыттаах ким хаҥарарый диэн кыра буоллаҕа дии радиогар ким хаҥарарый диэн кып-кырадаатан бile оҕолор курдук хаһан даҕаны холобура кини маннык көннөрү мультикин көрбөт этэ барыта кинини передачата улахан дьон киэнэ политика новости ону бile кини хаһан ол телевизор көрөн бүтэрин кэтэһэн олорор этибит диэбит курдук ну то аҕабытын кытары көрөөччүлэр Оҕордохпуттан чэ биир этэбин оҕо аҕабыт маннык истиэнэн үҥэн барыта онно тохпулар. Кинигини наһаа таптыыр этэ. Ол иһин биһи оҕордохпуттан барыбыт кинигини аахтара үөрэппитэ. Ол иһин кинигини ааҕар киһи туох дииллэр батта. Хин биир токуйдаах киһилэр. Биһи бары семьяннан оттон бары оскуола үөрэнэ дьон бары лидердарбыт. Улахан убайбыт, мин убайым оскуола лидер этэ. Мин эмиэ оскуола урут биһэ президент дииллэр этэ. Бары президентлэрэ түбүт. Балтыбыт эмиэ президент. Аа, Саава эмиэ президент. Бары маннык лидердарбыт. Аны хас кылаас аайы үөрэниппит, бары бары старосталарбыт. Мен холобура эмиэ хас оскуола үөрэммиппиний. Бүлүүгэ турар оскуола үөрэммитим эмиэ староста этим. Бөтүҥҥэ үөрэммитим эмиэ оннук. Чоккоҥҥо эмиэ оннук, барыта оннук. Ол иһин билбээбит лидерскэй хааннаахпыт. Уонна буоллаҕына кини хас киэһэ аайы куоракка онно тэҥҥэ олордохпут дии. Онно хас киэһэ аайы маннык бириэмэни устар этэ. Хуруйар маннык. Хас күн аайы бириэмэни хурунар, холоро туох буолбутун политиканы хурунар. Күн аайы күн аайы бу маннык сурунар этэ. Онтуота бу Һин биир оттон туһалаах буоллаачы киһи холобура көрөр бу 99 сылга туох буолбута диэбит курдук. Аны мантыгата биир эрэ чаастаах буолбата. Бу холобура бэйэтэ эмиэ туспа туох курдук таһан көрдөххө. Второй год издания. Манна буолла хаһан саҕаламмыта уонна хаһан бүппүтэ суруйбут. Уонна өссө московскай временнэн оҥорбут дии холобура. Манна арыйан көрдөххө бу тохсус январь да туох буолбута суруйбут. Онус январь. Холобура маны мээнэ оҕо эн биир маннык суруммат буоллаачы күн аайы. Аны кыһылынан барытын бэлиэтээн бу наадалааҕын холобура наадалаах буолуо диэбитим. Бу, бу маннык тэтэрээтэ Элбэх. Бэрт ураты өйдөөх-санаалаах Сава кэпсээннэри хоһооннору да суруйара, тэтэрээттэрин илииһин арыйдах ахсын айылҕа кэрэ көстүүтүгэр, хаан-уруу дьонугар, учууталларыгар, доҕотторугар анаабыт айымньылара элбэхтэр. Ону тэҥэ политика эйгэтигэр барара таайан, Сахабыт сирэ сайдарыгар үүнэригэр санаатын уурара эмиэ биллэр этэ. Бастакы президеҥҥэ анаан хоһоонноох. Михаил Ефимович Николаев Биһиги кининнэн киэҥ туттабыт, биһиги кинини убаастыыбыт, тымныы тыйыс тыаллаах Сахабыт сирин президенин. Кини сэмэй көрсүө сирэйдээх, аһыныгас көнө майгылаах, биһиги алмаастаах кыраайбыт президена Михаил Николаев боростуой кэпсэтинньэҥ киһи оҕолуун оҕо курдук сыһыаннаах, биһиги өрүстэрдээх күөллэрдээх сирбит чулуу киһитэ Николаев Онон-манан киирэн тахсан, ону-маны кэпсэтэ охсон, бу аҕыс сыл иһигэр республикабытын атаҕар туруорда диэн. Кырдьыбакка ыалдьыбакка сырыттаҕына, республикабыт өссө сайдыаҕа. Онон Саха сирбит биһиэнэ киниттэн тутулуктаах диэбит бу. Сэттис кылааска сылдьарбыт. Савва Анатольевич оонньуулаах оҕо сааһыгар оскуолатын кэрчик кэмнэрэ хас да сиринэн ааспыта. Оччотооҕу сылларга дьиэ кэргэн олоҕо-дьаһаҕа туспа ирдэбилэ эрэйэрэ. Оттон Саба бэйэтэ Бөтүҥ диэн Бүлүү улууһугар Бөтүҥ диэн сэлиэнньэҕэ төрөөтөҕүч. Уонна онно көрөрдөҕүнэ хаһыгар дылы олорбут эбитэ буолла? Биир сааһыгар дылы олорбута. Онтон ол Бөтүҥтэн аҕабыт төрөөбүт дойдутугар көһөн барбыппыт. Дьөккөҥҥө. Онно тиийэммит онно улааттаҕа дии. Бу алтыс кылааска дылы онно олорбуппут. Онтон семейное обстоятельство диэн били аҕабытыттан арахсан үөһэ Бүлүү көһөн барбыт. Онно эмиэ бэйэтэ туспа историялаах, саабаны эмиэ оннун хаһан холобура ол үөһэ Бүлүүгэ. Но хаамый оҕо сааһа дьуккаҥа аастаҕа дии. Үөһэ Бүлүү кэнниттэн куоракка көһөн кэлбиппит манна. Мин манна бастаан кэлбитим. Манна балтым, балтым үөрэнэ кэлбитим, онно маамабын манна саабын аҕалбытым. Үлэлиир этим, онно онтон онус кылааска Дьоккоҥҥо үөрэнэ барда дии, аава. 11-искэ. Онно үөрэнэ барарыгар самолетунан ыыппытым. Онно ыытарбар икки дьааһык маннык таҥаһа суох, икки дьааһык маннык банаан дьааһыга барда кинигэ. Ону соһуйар хата-хата бу. Эн тоҕо бу кинигэлэри төрдүн диэн. Кинигэни ааҕан Сааба билиитин-көрүүтүн таһыма хайа да оскуолаҕа тиийдин, тэҥнээхтэриттэн лаппа үрдүгэ. Аҕатын өттүнэн хаан уруу аймахтара олорор сирдэригэр, дойдутугар эргиллэн кэлиитэ олоҕун инники суолун-ииһин быһаарбыта. Холоонноох доҕорун Валерияны көрсүбүтэ. Төрүт силистээх сирэ-дойдута киһи киһитэ буолан тахсарыгар төһүү күүс буолбута. Бу туһунан быраата Бүлүү улууһун Дьөккөн нэһилиэгин баһылыга Антон Михайлов ахтар. Михайлов Савва Анатольевич быраата буолабын. Биһиги мин ийэм кини аҕата бииргэ төрөөбүттэр буолаллар. Биһиги аймах Уйбаака аҕа ууһуттан удьуордаахпыт. Уйбаака Баҕадьа диэн Дьөккөнтөн түөрт көстөөх сиргэ олорбуттар, онтон Дьөккөн нэһилиэгэр көһөн кэлэннэр тэнийэн киэҥ аймах буолан олоробут. Сааба оҕо эрдэҕиттэн бэйэтэ дьону түмэр, лидерскэй баай хаачыстыбалаах буолааччы. Мин төһө даҕаны кыра буолларбын өйдүүрүм. Куруук биһиттэн кэлэн интервью ылаһатааччы, статья суруйааччы, кэпсээн, көрдьүөс баар кэпсээннэрдээх буолааччы. Биһиги оҕо дьоммутуттан бииргэ оттуур буоларбыт, аймахтар буоламмыт. Онуттан биһи мантан сатыы хаамар буолар этибит. 3-4 километрдээх эрэ сатыы тиийэн оттооччутуну сааба барахсан кэпсээн элбэх буолан хааман тиийбиккин даҕаны киһимнэн кэбиһээччи. Ол баран иһэн дьээбилэһэн хооболоһон, үчүгэй баайы кэпсээннэрин кэпсээн, билэрэ-көрөрө элбэҕэ, олоххо тардыһыыта үрдүк баҕайы этэ. Ол курдук Сава оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэригэр бииргэ үөрэнэр үөлээннээхтэрэ бары убаастыыллар, истиҥник ахталлар, ону тэҥэ учууталлара эмиэ. Кини 2002 сыллаахха Советский Союз Геройа Николай Алексеевич Кондаков аатынан Дьөккөн орто оскуолатын бүтэрбитэ туйгуннук. 2002 сылга бисииппит оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар этибит. Мин Бүлүүгэ, Бүлүү куоратыгар бэйэтигэр, кини буоллаҕына Бүлүү куоратын Дьөккөн нэһилиэгэр үөрэнэ кэлбит этэ, аҕатыгар олоро. Онно били урут шефтааһын диэн понятие баар буолааччы дьэ оскуолаттан оскуола оҕолору кытта билсиһээһин. Онно шефтааһын буолла. Бүлүүттэн буолар Дьөккөҥҥө бардыбыт биһи. Онно тиийэн бараммыт оҕолору кытта билсистэхпит дьэттэн. Ол гынан баран били ол мин онус кылааска үөрэнэбин, кини 11-ис. Ол иһин буолаана билсибэккэ сылдьыбыппыт. Ол гынан били коридорга сырыттахпына арай биирдэ көрбүппэр буоллаана уһун баҕайы уол турар, хатыҥыр баҕайы. Оны дьаһай аҕай сылдьар. Ити тоҕоннук гынныгыт, мананнык гынын диэн дьаһайар. Айа кимий бу диэммин санаатым ээ. Учуутал да тугуйду, бу учуутал туттар уол. Дии санаатым. Аны подругабыттан ыйыттым, ити кимий диибин. Аа, ити Сава диэн уол Дьокуускайтан көһөн кэлбит аҕатыгар олоро диир. Оны өйдөөх баҕайы уол диэтэ. Аа, диэн өйдөөн хаалан хаалтым. Оны билсиһиннэриэҕим оторо диир. Оны Сава кэлэрэ диэн маннык ыҥыран ылан сүүрэн кэллэ киһи. Аны бу мин подругам Валерия диэн билсиһиннэрбитэ. Аны аа, Сава диэммин диэн буолла. Он биирис класс көнөбүн диир. Оннук билсибиппит. Билсэн бараммыт буоллаҕына, ол же киэһэ күҥҥэ буоллаҕына чөйнөҥгө ыҥырбыта миигин. Свидание курдук. Аһатабын да диэн буолла. Чөйнөҥгө ыҥыран баран бэрэски, чэй, үүт игин аһатта. Сибэм эрэ барбатым. Одноклассницабын дьэ бардым. Дьөккөҥҥө, аха. Били ресторан иин хуох буолла диэн. Ол иһин чөйнөҥгө тиийдибит. Аһыы, онно кэпсэттибит, хайаатыбыт мэниктээн игин. Өссө эбиитин ыһыктаан иин ыытта. Айаҥҥар диэн аһылык бэлэмнээн маннык. Оны ньэмэргин биэрэҕин да диир. Ох, ньэмэрбин биэрбэппин диибин. Ону хомойон хаалтабын. Онтон подругабынан кэлин биэрбитим. Онтон 11 кылааһы бүтэрэр. Бүтэрэн баран була кинигэ Дьокуускайга туттарса кэлэр. Ол дьааран умнуба этэ. Настроение сыдьааратын били биллээччи, биирдэ эмит эрийэр, сурук курьер идэлээх булааччы манна. Эбиһэт били бырааһынньыктарына эҕэрдэлиир. Дорообо мин Сааба үһүрүйэн эрэбин дии-дии үһүрүйээччи. Оннук курдук буоллаҕына үс сыл буолан баран били время от времени көрсүһээччи буолла дии. Аны көрсүһэбит ту диэн биирдэ ыйыппытым буоллаҕына быкойум ох диэбитэ дьуусуга кэлбиппэр. Ай, пахай бу уол миҥит тибиссиэн баҕарбат дии санаатым. Ону кэлин эппитэ, мин наһаа кыбыстыбытым диир. Тоҕо туохта кыбыстыбыккыны диибин, мин охранниктыы сылдьыбытым диир. Маннык кыыс миигин хайаан көрүөҕэй дии санаабытым диэбитэ. Ханна охранниктаабытый харабыл? Оскуолаҕа. Оскуолаҕа харабаллыыр уонна өссө остуол уйун оҥорор эбит. Онно хайдах маннык мааны кырыһыабай кыыс миигин көрүөй диэн санаабытым диир. Оччотооҕу кэмнэргэ Савва Анатольевич Саха государственнай университетыгар биолого-географическай факультетын устудьуона этэ. Кэтэхтэн үөрэнэ-үөрэнэ үлэлиирэ итиэннэ биллэр-көстөр партияҕа киирэн уопсастыбаны кытта ыкса алтыһан барбыта. Нэһилиэнньэ кыһалҕалаах сытыы боппуруостарын былаас салайар үлэһиттэригэр тириэрдииттэн саҕалаан эгэлгэ элбэх мунньахтарга кыттара диэн биир партиялааҕын Саха сиринээҕи салаатын иккис сэкирэтээрэ Вячеслав Куличкин быһаарар. Хаабы биһиэхэ типа 18-таах, 19-таах уол кэллээди партияҕа. Ити буоллаҕына кини бэйэтэ партийнай билиэтин кун тутар ыйыгар ыйга 2003 сыллаахха партийнай билиэтин ылар. Ол кэлэн баран буоллаҕына үрдээх этэргэ хаабатон били бэйэтэ көстөрдө көстүүтүнэ уонна этэргэ тылдан өһөнөн очолого кырдьык били этэргэ наһаа улахан бэлэм оһоххонон баран ханаатын этэр, дьоҥҥо тириэрдэр киһи этэ. Уонна буоллаҕына биһиэхэ манна партия киирэн баран ити ол эдэр сылдьан этэргэ үрдээх күүстээхтик уонна туохтарга били ылыннарыылаахтык уонна хорох-хороҕор боппуруостарга дьону соһутар гына били биһиэхэ манна партийнай мунньахтар буолаллар. Пленум да буолар, бюро да буолар, конференциялар буолаллар партийнай. Онно дьэ үрдээҕин били партия баар кыһалҕалары ыйан туран хаҥарар этэ. Кини буллаҕына туохтуур буолбута. Комсомолга күүскэ ылсыбыта. Уонна буллаҕына оройуоннары кэрийэргэ уже сылдьыһар буолбута. Били заочно үөрэнэр эбит. Студент олин была били бириэмэтин аттаран Дэ бу Илин эҥээр Бүлүү бөлөх уонна бу промышленнай оройуоннарга үрдээх сылдьыбыта. Массыынанан. Холобура бол кистэр буолбатах, дьоннор холобур биһи дьоннорбут билиҥҥээҥҥэ ылахталлар холобура. Эпте хаба аны буоллаҕына били комсомолга үлэлиир кэмигэр комсомол бастакы эрхекитэн талылла сылдьыбыта. Сөп, онно эмиэ үрдээх кимилээхтик үлэлээбиттэрэ оччолорго аамастаан биһиэхэ туох диэн хамсааһыннар кинилэр аҕалбыттара. Били умнуллубут студенческий этэрээттэри. Сөп, манна буоллаҕына ити уонтан тахха сыллааҕыта хас бу комсомол линиятын иһинэн икки комсомольскай этэрээти иилээн-саҕалаан үптээннэр, били спонсор булан хайааннар тэрээһиннээхтик икки айын үлэлээбиттэр үчүгэй баайдык. Строй этэрээт Строй этэрээт, аа, оччолорго ити уонтан тахха сыллааҕыта. Кини буоллаҕына себе строй этэрээттэригин тэрийэ сылдьыбыта. Ол хайын Бүлүүгэ кэлэннэр үлэлээбиттэрэ деревняҕа. Ол гынан маан били маннык хатыы кэлэн көрсүһээччи Бүлүүгэ выходнойдарыгар кэлэн. Оннук гынан биссэн-биссэн бараммыт буол дьоннорбут дьоннорбут игин уже били хайатахпыт диэ бу ол оҕолорбут ыал буолан эрэллэр быһыылаах игин диэн биссииһи курдук буолбута. 2000 онтон буоллаҕына туохха хайыыр. Молодежь начальнигынан үлэ биэрдилэр, үлэ предлагайдаатылар диир Бүлүүгэ. Ону хайыыбыный диэн ыйытар миэхэ. Она ыйытан ааты кэлии диэн кэбистим мин. Аа, кэлэбин да диир. Аха, кэл диибин. Ону кэл диэн Бүлүүгэ үлэлии кэл диэтэҕим дии мин киниэхэ. Ону кини буквально өйдөөбүт. Дьиэбэр тиийэн кэллэ киһин. Дьоннорум долгуйдулар аҕай. Хайа хайдах наглайдаан күтүөт киирэн эрэрий диэн. Ыйыппакка хайаабаххара диэн. Уонна аҕам кэпсэттэ. Мин кыыспын кэргэн ылаҕын дуо диир. Аа, кэргэн ылабын, аһаа, ол иһин кэллэҕим дии диир. Аа, көннөрө маннык били официальный гражданским бракым олорбот диэн кыыспын кытта мин кыыспын оннук ииппэтэҕим ээ диир. Оннук ииппэтэҕим билигин толкуйда, толкуйданан бараҥҥын туох диир, сөбүлэһэр буоллахха биһиги киирэҕин, Туох буоллаҕына билигин барыаххын сөп диир, эдьиийгэр диир, эдьиийин ааххар диир. Хаалабын диэтэ. Ол биир сыл иһигэр предложение оҥоруохтааххын, ыал буолуохтааххыт диэбитэ. Оннук курдук молодежь начальник кэлэн баран биһиэхэ олорон барбыта. Олорбуппут. Мин как раз үөрэхпин онтон бүтэрбитим. Уонна онтон сентябрь буолла. Дьонум дьиэтигэр буоллаана хортуоска хомуйа сырыттыбыт. Улахан баҕайы территориялаахтар этэ. Хортуоска таҕа дьэ үлтүк кибис кирдээх ырыттыбыт, ылая-ылая. Мээнэ кэпсэтэн кэпсэтэн бараммыт буоллаана кэпсэтэн темаҕа араас теманы кэпсэтэн бараммыт эмискэ свадьба туһунан кэпсэтэн бардыбыт. Онно ол турааран предложение оҥорон барда киһим. Тугу туран диин? Хортоска хомуйа сылдьааран. Ону ону тугу онно хортоска хомуйа сылдьан свадьба тематыгар киирэн хааллыбыт, онно олорон предложение оҥордоҕо дии. Ону күлэбин буо. Дьоннор кинилэр романтичнай баа буолар. Биһиэни хайдаҕара дьикти баҕайы маннык кирдээх баҕайы туох баҕайы тымныы уонна били хортоска хомуйа сылдьарыын кирдээҕим ба романтичнай по обстановка дии диибин. Чато хайыахпытый олохпут оннук дии диибин күлбүтэ. Оннук курдук 2007 сылга декабрьга свадьбалаабыппыт. Свадьбабытыгар 300 киһи ыҥырбыппыт. Бүлүү куоратыгар бэйэтигэр. Сава Михайлов Бүлүү улууһун дьаһалтатыгар эдэр ыччат отделын начальнигынан, персоналы салайар сулууспа сүрүн исписэлииһинэн, пресс-секретарынан 2006-ттан аҕыска диэри үлэлиир. Ыал буолан Дьокуускайга көһөн кэлэн Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньаҕар эдэр ыччат парламеныгар киирэр. Үлэҕэ ылбыт киһинэн Ил Түмэн депутата патриотическай иитиигэ, общественнай хамсааһыҥҥа уонна туран бойобуой дьайыы бэтэрээннэрин байыаннайдар дьыалаларын көрөр-истэр сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Александр Подголов буолар. Это был как раз четвертый созыв Государственного собрания Ил Тумэн. Ну и я возглавлял комитет по делам семьи, детства и молодежи. И Виталий Николаевич Басагысов поручил мне собрать новый состав молодежного парламента и сказал, чтобы надо как-то, говорит, так поинтереснее их собрать, не, чтобы он не получился формальным. Поэтому мы подошли к тому, что мы сразу же решили в первую очередь пригласить молодежь оппозиционных партий. Ну, Единой России и от всех партий, партий, которые тогда вошли в Ил Тумэн. И, конечно же, вот один из кандидатов был Сава. Но они тоже должны были доказать, что они достойны быть членами молодежного парламента. И, конечно, они представили свои проекты и чем они собираются заниматься в молодежном парламенте. И вот Сава, он, я сейчас, честно, не хочу сочинять, не помню, какой был проект, все-таки их было 70, но помню, что он сразу выделился из общей, так сказать, массы ребят. У него что-то было очень интересное, неординарное, притом это было даже как-то необычно для коммуниста. Уже же есть какой-то штамп такой, думаешь, вот коммунист, он должен быть таким. И вот Сава как раз подал, и он вошел вот как раз в члены молодежного парламента. Мне сейчас сразу же хочется сказать, что ребята до сих пор дружат. Вот уже ну, сколько лет-то прошло, уже больше 15 лет, как они начали. Вот они дружат до сих пор. И Сава был одним из лидеров этого молодежного парламента. Там у них было очень много различных проектов, и они все были такие лохматые, скажем такие, непричесанные. Я специально таких набирал, которые не слушались меня, а которые со мной спорили. Мы с ними часто конфликтовали, и вот Сава был один из тех, с которым мы очень часто спорили. Сейчас таких очень мало людей. Он мог и всегда брал на себя ответственность. Он не стеснялся своих мыслей, он не стеснялся задавать вопросы. Он всегда высказывал свое мнение, даже если оно было неправильно, но он считал необходимым его высказать. Он всегда отстаивал свое мнение, если он считал, что он прав. Но при этом у него существовало очень хорошее качество. Если в процессе обсуждения оказывалось, что оппонент правее или его предложение лучше, Сава спокойно это принимал. Он не шел упорно, я прав и все. Он умел слышать, умел слушать. Поэтому это очень хорошее качество. Кроме этого, мне всегда его нравилась очень хорошая ирония и юмор. Он умел шутить по-доброму. Есть люди, которые шутят, зло шутят. А Сава, он всегда шутил по-доброму. На него вот никто не обижался. Александр Подголовы кытта билсиэҕиттэн Савва Михайлов политикаҕа, салайар эйгэҕэ кыттар олоҕо салҕыы сайдан барбыта. Спорт уонна ыччат политикатын министиэрстибэтигэр, суут бириистэптэригэр, гражданскай уопсастыба институтун министиэрстибэтигэр өрүү тэрийэр үлэҕэ отдел начальнигынан министри солбуйааччынан сылдьыбыта. Тэҥҥэ алтыспыт дьоно билигин эмиэ тутаах үлэһиттэр. Я говорю, что нас, студентов, наших преподавателей, окружает два великих человека, Александр Ильич Борисов, и там у нас стоит бюст Петра Ивановича Дудкина. Гаврил Семенов сибээс уонна информационнай технология колледжын дириэктэрэ. Ыам ыйын сэттиһигэр 2024 сыллаахха радио төрүттэммит күнүгэр государственный уонна общественный деятель Александр Борисов пааматнигар сибэкки уруутугар тиийэн көрүстүбүт. Саван Төлөштен биһи билсиппит ыраатта бу ханаан кэллэххэ 2006 сыллаахха стройотрядтар съезтарыгар, слеттарыгар билсибиппит бастаан. Кини Бүлүү отрядын командира быһыытынан кэлбитэ. Онно онно биһи минеме командир булам диэн. Студент буола сылдьан онно билсибиппит. Онтон иккистээн үчүгэйдик билсибитим молодежный парламент диэн. Бу Александр Григорьевич Подголов тэрийэн ыччат политикатыгар улахан хамсааһын тэрийбитэ. Онно хеттуон хаҥаны бурубута. Кини онно коммунистическая партия ааттан киирбитэ, биһиги бу стройдатарын киирбиппит, онно киирэн үчүгэй билсибиппит. Онно доҕордоһуу, табаарыстыһыы буолбут. Онтон кэккэ өссө үчүгэй билсибиппит бу ыччат политикатын министерствотыгар эдэр специалистар буолан үлэлээппит. Кини онно холору специалист этэ, начальник этэ, тугуттан мин ким замминистр этим. Тону бу кинини ыччат лидерин быһыытынан билэбин. Онтон ол кэнниттэн бу бу үлэбитигэр кини госкомзанительство үлэлээбитэ, министерство гражданский инициатива үлэлээбитэ. Биһи постоянно билсэбит. Ону холор бу СВО буолан иннинэ слеттарбытыгар көсөөччүбүт. Тутар этэрээттэр слеттары кини ветеран быһыытынан үөрэ-көтө кэлээччи, үөрэ-көтө сылдьааччы, ону постоянно ахтар этибит. Ону биһи бэйэбитигэр ыччат политикатын, ыччат парламеныгар маннык бөлөх үөскээбитэ. Билсэр, көрсөр, үлэлэһэбит, уже били сааһырбыт туохтар курдук, ветераннар курдук билсибиппит. Наһаа үчүгэй көстөбүт, ааспыт ыйдааҕыта биһи көстөһөдьүппүт эмиэ аҕыйах буоламмыт парламеннар быһыытынан холору. Ону билигин уже специалистэр, халайааччылар, улахан тойоттор буолбуттар холор улууска любой улууска тиийдэххинэ билигин киһи билээн холор. Тойдоха онно хас саастаахпыт хүрбэ 19 саастаах оҕолор булахпыт диэн Онно онно еще бадык билсэн бу Александр Григорьевичка махтанан тураммыт киниэхэ постоянно этэбит ол туһунан хайыбыт диэн кини баар буоламмыт инник Ил Түмэн парламена баар буолан үчүгэй билсибиппит. 2008 сыллаахха Ил Түмэҥҥэ үлэлиһинэ билсибиппит. Онтон кэннигэ буоллаҕына молодежный парламеҥҥа сылдьыппыт. Онно Ирас партиятын кэллэхпитчи. Онно билсибиппит. Ата кини туох диэбитэ. 2000 сыллаахха шахманы күрэхтэһиигэ эниин билсибитим диэбитэ. Онно команданы күрэхтэһии буолбута. Кини Бүлүүттэн кэлбитэ, мин була Хаҥаластан кэлбитим. Ону дьэ өйдүүрүттэн соһуйбутум. Онтон дьэ кини ханаппытыгар дьэ өйдөөбүтүм. Маннык уол баар этэ. Бile уже онно алдьархайын коммуникабельнай этэ барыларын тибиссе хайыы сылдьар. Онтон ол кэнниэ бу молодежи парламенга үлэлии сылдьан кини ону чучуду билсибиппит. Оттон харчыска хатык кини туота биле. Онорык дьону кытта билсиһэр этэ. Дьону кытта ол бэйэтигэр маннык тардар этэ ол кини ол бары кини таһыгар Кадар кини общайся гыны хамаарарда постоянно кини кытта. Молодежный парламентка сылдьан мунньахтары өйдүүбүн, чөбөт интэриэһинэй байды хайыыр этэ. Үлэ хорох түгэннэргэ тут мушарда скучно было тебе было. Сабы олох были адьахайын хайыыр этэ. То были то оннык туох келер этэ. То интерес хас хас вопрос кем-то хан выступает вопрос берен хаян игер киирен Интэриэһинэй баайта ханата интэриэһинэй туохтар этэ. Ону өйдүүбүн. Сава Михайлов салайар үлэҕэ бэр сатабыллааҕа биллэн, эрдэ эппитим курдук саҥаттан саҥа тэрилтэлэргэ, министиэрсибэлэргэ тутаах үлэһитинэн киирэн иһэрэ. 2019-тан 21 сыл от ыйын бүтэһигэр дылы Дьокуускай куоракка саамай сытыы кыһалҕалары үөскэппит кварталлардаах строительнай уокурук салалтатын салайааччытынан анаммыта. Эдэр киһи санитарнай турук тупсарыгар бары кыаҕын биэрбитэ. Сүүстэн тахса дьиэҕэ баһаары сэрэтэр сигнализация туруортарыытын, оҕо оонньуур 15 былассааккатын туттарыытын тэрийбитэ. Уокурук бэтэрээннэрин сэбиэтин үлэтин күүһүрдүбүтэ. Дьиэлэр старосталарын, дьахталлар сэбиэттэрин, общественность хамсааһынын биллэрдик тэтимирдэн уокурук олоҕо тупсан барбыта. Холобур, Строителей диэн уулуссаҕа профтехобразование бэтэрээннэрин искибиэрэ 2016 сыллаахха тутуллубута. Манна баар үүнээйилэри үөрэхтээһин эйгэтигэр түөрт тахса сыл үлэлээбит Анна Никифорова көрөр-истэр. Манна түөрт тахса акацияны олордубуппут. Билигин үүнэн турара 5-6 боярышник, рябина, черемуха, ол курдук сыл аайы эбэн иһэбит үүннэриибитин. Онтон 2 тыһыынча 20 сыллаахха күһүн биһиги дьэ яблоня олорор олордор былааннанныбыт. Ону ботанический сад университет кэнин кытта мин кэпсэтэммин, заказтааммын яблоня таҕалтарар проблема буолла. Управаларга эрийбиппин массыына биэрэннэр Савва Анатольевич Михайлов бэйэтэ массыынатын биэрэн ботанический садтан тиэйэн аҕалбыттара. Хэттэ яблоняны аҕаламмыт. Онто ол кэнтэн то буорун проблемата эмиэ. Манна буору хүдэх куһаҕан. Ону кини түөт куул хара буор аҕалан биэрбиттэрэ бэйэлэрэ. Ньанан биһи дьэ үөрэ көтө маны яблоняларбытын олордубуппут. Ол яблоняларбыт бу үүнэ тураллар. Сайын аайы уу кутабыт, көрөбүт, истэбит. Уонна бу декоративный кора диэн ааттааммыт хатырыгы краскаламмыт, маннык мульчирование оҥоробут. Оччоҕуна сиигэ көппөт, сыыс от үүммэт. Онон ити Семен Данилов эппитин курдук эн алааскар мас олордон хааллардаххына саас аайы сэбирдэх булан тыллыаҥ дииллэринии мин саныахпар бу яблонялар тылыннахтарын аайы сибэккилэннэхтэрин аайы биһи Савваны саныахпытын сөп. Ол курдук мин саныахпар кини Савва Анатольевы кини буоллаана баҕар оҕолоро кэргэнэ даже кэлэн маны көрөллөрө эҥинэ эбитэ буоллар наһаа үчүгэй өйдөбүл дии саныыбын бу кини туһунан. Үчүгэй өйдөбүлү бэйэтин үлэтинэн хамнаһынан, көмөтүнэн, сүбэтинэн строительнай уокурук олохтоохторугар, чуолаан ытык кырдьаҕастарыгар Савва Анатольевич хаалларыан хаалларбыта. Самое главное дьону түмпүтэ. Дьон били хайдары найлаан баран олорор дии. А тут кинини истэннэр, туохтааннар дьон олох түмүллүбүтэ. Анастасия Павлова Бүлүү кэскилэ диэн 1993 сылтан тэриллэн үлэтин саҕалаабыт уопсастыбаннай хамсааһын бэрэссэдээтэлэ. Түмсүүгэ Бүлүү улууһуттан төрүттээхтэр тоҕуоруһа мустан, кыһалҕалаахха көмөнү оҥорууттан саҕалаан үрүҥ тунах ыһыахха тиийэ мусталлар. Онно биэриибит геройа устудьуоннуу сылдьыаҕыттан кыттыһан, итиэннэ эдэр ыччаты түмэ тардан бастыҥ актыбыыс буолбута. 2014 сылтан бэрэссэдээтэли солбуйааччынан талыллыбыта. Саамай мин сөҕөрүм диэн эдэр киһиттэн олох наһаа тэрээһиннээх, наһаа сатамньылаах, хайдах эрэ эппитин бартын сразу толорор. Уонна олох ыксаабат, биһиги онтон хайдары ыгылыйаан хаалабыт игин буолбат туохпут эрэ хатан маары гыннахпытына гин кини олох спокойно баайтык олох маннык ыксаабакка бартын вовремя оҥорор. Уонна успейдыыр бартын. Диэтэ буоллун, кэргэнэ буоллун, оҕолоро буоллун, общественный үлэ да буоллун, бээтин үлэтэ да буоллун. Кини онтукатын бартын хайда эрэ ситимнээн наһаа үчүгдүк үлэлэтэр этэ. Биһи мероприятие игин ыыппыппыт кэннэ кини сразу ону уже бартын ити ситимҥэ таһааран кэбиһэр эйгэҕэ. Олох кимтэн да туохтаабакка биһи дьэ онно проблема оҥоробут игиннибит. Киниэхэ проблема диэн оннук оҥоһуллубат. Многогранный баа киһитэ дии. Ол иһин баллаана хоббита да элбэх этэ, интириэһиргиирэ да элбэх этэ. Били бери от жизни все диэбит курдук олохтоох булааччы. Оны били хаами хүллүүрү киэн туттара диэн бу били коллекция банкнот банистика диэн дьарыктанар этэ. Мантыканы ынырык киэҥ туттар этэ. Аха. Бу били редкай туохтар игин диэн бу мана хасырыһылынан оҕолорум көрүөхтэрэ, өссө элбэх ценностаах булуоҕа игин диэн ханыыр ханыыр этэ. Аха. Наһаа астынааччы бу мантыкатын выставкаларга иин кыттааччынаар. Били ретро выставкалар иин буолаллар, үлэлэригэр иин выставка булахтарнаар кыттааччы. Аха, уонна шахматынан, шахматка, шашкаҕа эмиэ күрэхтэргэ ынырын кыттааччы. Уонна били театрга хатырын сүлээччи. Уонна биһиккиэн нааһы дьааччы. Көннөрөр сылдьыбат, спектакль көннөрө көрбөт. Хас биирдии артыыс олоҕу нигин барытын бу маннык атылаһа атылаһа бу маннык барытын мунньар этэ, изучайдыыр этэ биографиятын. Оҕо сааһыгар хоһооннору айбыт-туппут Сава Михайлов духуобунай эйгэҕэ чугас буолан, искусство чыпчаалларыттан биирдэстэрин театр сыанаҕа барар үлэтин сүрэҕинэн сөбүлүүрэ, дьиэ кэргэн суолтатын олус үрдүктүк тутара, географ идэлээх буолан сири-дойдуну кэрийэрин сэргиирэ, зоопаркаҕа сылдьыыны, айылҕаҕа тахсан сынньаныыны инники күөҥҥэ тутара. Аны туран хайа да тур оператора суох, бэйэтэ булан-талан, суолун хайысхатын оҥорон, сүүрбэччэ дойдуга ыалдьыттаабыттара. Биэриибит геройа дьиэ кэргэн тутаах киһитэ, халыҥ хаххата этэ. Бары быһаарыллар боппуруоһу түгэхтээхтик толкуйдаан баран олоххо киллэрэрэ. Оҕолоругар аат-суол биэриилэрэ да силистээх-мутуктаах, холобур уолларын аата Всеволод Всеми владей диэнтэн тахсар. Онтон Владилена Владимир Ильич Ленин аатын араспаанньатын сыһыары тутууттан диир кыыстара. Ну, на родительские собрания в садике все время приходил ко мне туда папа, в то время как туда все время ходили только мамы. Потому что он очень сильно любил меня, вот ему было интересно, как я вела себя в садике. И в детстве меня звал папа принцессой и еще нячик. Так называлось, да? Да. Стражники детства. Еще в детском садике у нас был спектакль «Стражники детства», и мы там участвовали всей семьей. Это был театр теней, связанный с ситуацией на Украине. Испэктээкилгэ Украинаҕа 2014 сыллаахха саҕаламмыт судаарыстыба урусхала Майдан кэннэ Донецка, Луганска сиригэр неонацистар саба түспүттэригэр ыал аҕа баһылыга сэриилэһэ хаалара дьүһүйүллэр. Дьиэ кэргэнин Россияҕа күрэтэн баран, оҕото аҕатын күүтэригэр испэктээкил сүрүн сыала этэ. Савва Анатольевич политикаҕа сыстаҕас киһи дьиэ кэргэнин кытта бэрт таһаарыылаахтык оонньообута. Ты дальше нет друзей. А вот это неправда. Твои друзья едут с тобой. Мои милые игрушки. Этих зверят мы сделали всей семьей. Да, они будут напоминать наш дом. Ой, вам пора. Берегите себя. Мы будем ждать тебя. Пока, папочка, скорее приезжай к нам. До встречи. Маныаха урусхал содула биһиэхэ дьайарын, онно туһааннаах үлэһит наада буолбутун сэрэйбит курдук, 2021 сыллаахха от ыйын 30 күнүттэн Ил Дархан ыйааҕынан биэриибит геройа нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун судаарыстыбаннай кэмитиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччытынан анаммыта. Биһиэхэ оччотооҕу кэмнэртэн уһуллан хаалбыта баар. Савва Анатольевич, здравствуйте. Каков процент безработицы в Якутии? А, ну, по данным органов статистики, в республике численность рабочей силы составляет 500 тысяч человек в целом по республике, да, а в сельской местности это 150 тысяч человек. Отон хин бир холобура эн работодательгин эн доруобай киин ылаҕын эбэтэр буоллаана ситестибэт куһаҕаннык көрөр киин ылаҕын ону хайатын ылаҕын если хайытыгар даҕаны государствоттан туох даҕаны өйөбүл суох буолла эн оттон доруобай киин ылаҕын хомойуох иһин сөп ол иһин биһи бу доруобуйтан хааччахтаах киини хайдах условияларбытын үлэни ыытыахтаахпыт. Урут итинник наҕарааданан эбэтэр итинниккэ тэҥнэһэр наҕараадаламмыт ийэлэр ылбаттар. Бу билиҥҥи бу кыра оҕолоохторго диэн билиҥҥи условияҕа диэн биһиги 2000 сылтан төрүөх оҕолордоох ийэлэрэ наҕараадалыыбыт. Бу манна единовременнай выплатата 1 мөлүйүөн солкуобай буолуо, оттон материнскай славаҕа 5 100 тыһыынчаҕа дылы буолуо. 34 муниципальный районтан биһи отутугар ырыттыбыт. Үлэ бөҕө ыыттыбыт. Ити по линии бесплатной юридической помощи буоллун, ити некоммерческай хамсааһыннарбытыгар элбэх по консультация ыыттыбыт. Бүгүҥҥү туругунан Саха сирин территориятыгар 459 беженец кэллэ. Бу Украинаттан, Луганскай уонна Донецкай республикалартан. Бу, бу 459 киһиттэн 249-а үлэлиир саастаах дьоннор. Украинаҕа буолбут атааннаһыыга кыһалҕаҕа кыһарыйтаран кэлбиттэргэ өрөспүүбүлүкэ элбэҕи көмөлөспүтэ. Маныаха туран, биэриибит геройа 2022 сыллаахха алтынньы ыйга анал байыаннай эпэрээссийэҕэ аны бэйэтэ аттанар. Мин билэрбинэн буоллаҕына повестка халбыттара. Хаста да халбыттар даже иккитэ да быһыылаата. Если не ошибаюсь, Оны киниэхэ эрэ буотах, киниэ коллегалар хаста уолга туттарбыттара. Уонна аны эппитэ, ыныраа уолаттар службалаабыттар, ыраас ылбыттара, кинини бастакытыгар буола ыыппыттара. Оны эппитэ хайдара туох диир. Буруйдаах курдук сананабын диэбитэ. Тоҕо диэн бииргэ үлэлиһиччибит бэйэм уже үлэҕэ ылбыт уолаттарым бардылар. Эн тойоҥҥун дьиэ ол иһин хаалларбыттара буолуо диэн ону мин боростуой олоҕотобун диир. Ну хайдара туох баҕайы суобаһа монньообута диир. Кини ханна службалаабыта армияҕа? Армияҕа дьыбатаҕа даҕаны. Ончуна хайдах ти повестка этэ? Аата повестканы хайдах ылбыттарын билбэппин. Үлэбэр аҕалан биэрдилэр диэбитэ. Бойобуой дьайыыга барыан иннигэр хас биирдии байыас тустаах үөрэҕи ааһар. Ону Уссурийскайга туораан биэриибит геройа Запорожье сиригэр тиийбитин 2023 сыллаахха олунньуга коллегаларым Николай Бестинов уонна Илья Жараев устан хаалларбыттара баар. Савва Михайлов ханна да буоллар, өрөспүүбүлүкэбит салалтата ыытар үлэтин өрүү сырдата, бар дьоҥҥо быһаара сылдьара. Бу республика бу опорнай кииннэри тэрийбитэ хаам өһөптөөх тиһаныбын бу холобура Крымҥа бар, Мариупольга, бу Донецкайга Сулустаннаах бааллар, ити Владивостокка Дианалаах бааллар, Ростовка Вера Петровналаах, Москваҕа ити Туяра Николаевналаах. Бу балар баар буоланнар, биһи уолаттар чэпчэкитик саныыбыт. Биһи докуменнарбыт били туох эрэ эбии выплаталар буоллун, бу северная надбавка учуоттамматах буоллун, эбэтэр докумуоммут ситэтэ суох буоллун, личнай кабинеппытыгар киирбэппит барыта төрөппүттэрбитигэр да кэргэммитигэр да эппэппит хантан билиэхтэрэй биһи ол опорнай пууҥҥа бар волонтердарбытыгар тахсабыт очо кинилэр төһө кыалларынан толоро сатыыллар онон мин санаабар ити пууннар бу специальная военная операция баарын тухары үлэлиэхтээхтэр дии саныыбын. Анал байыаннай эпэрээссийэҕэ ханнык сиргэ хайдах балаһыанньаҕа түбэспитин Савва Михайлов кэргэнигэр толору отчуоттаабат этэ. Арай ыарытыйан госпиталларга көһө сылдьан эмтэнэрэ диэн холоонноох доҕоро кэпсиир. Маныаха Саха сиригэр 2023 сыллаахха балаҕан ыйыгар буолбут быыбардарга Ил Түмэн сэттис ыҥырыытыгар партияны испииһэгинэн Заложный уокуруктан депутат буолаары байыаннай дьайыыттан босхолунан кытта кэлбитэ. Сокуон ону быстах кэмҥэ көҥүллүүр. Ол эрээри депутат кыайан буолбат, онон быыбардар кэннилэриттэн анал байыаннай эпэрээссийэҕэ төттөрү барбыта. Быыбар кэнниттэн иккис линияҕа барбыта. Оны атын олох атын взводка түбэстим, биирдэ хаһуох игин диэбитэ. Оксан бэйэм уолаттарбар эрийдим диэбитэ. Уонна кэлэн ылбыттар этэ. Уже онно ыаддьа сылдьар этэ. Уже улаханнык ыаддьан баран сылдьар. БМП-нан тиийэннэр хаха уолаттара штурмовиктар ылаллар. Уонна ол олоргутта кэпсэппиппэр туох дииллэр, улаханнык уже ыаддьа сылдьар этэ дииллэр. Ол гынан маан хайдара наһаа серьезно до последнего тулуһа туран стройга тура сылдьар үһү, автоматын тутар үһү. Кини буоллаҕына в конце октября уже ыалдьа сылдьарыновка туохтан Питергэ аҕалаллар бу. Хантан хайдах аҕалбыттарын билбэппин. Ким да миэхэ отчуоттаабатта хайаабаттаҕына иһили хуруйар этэ. Короче, в конечном итоге эппитэ Питергэ барбын диэбитэ. Питергэ аҕаллар диэбиттэ. Хайыбыны хайдахханый диибин. Амабын диир. Оны хайдара хаҥатайын оччотоһохчу устудугум буоллаа дьибээтэ. Оны этэбин волонтерга эрийэбин. Туохха Санкт-Петербурга аҕалбыт буолахтарына көмөлөһүөхтэрэ батта дии диибин. Оны волонтер этэр. Дьиҥнээхтик этэбин. Ичинник срочнайдык аҕалбыт буолахтара дьыалата олох куһаҕан диир. Олох били туох тяжелый состояниелааҕар киһини итинник аҕалаллар түргэнник диэбиттэрэ. Ол иһин буолаана барыаххын наада диэтэҕэ дии. Оо, эмискэ баҕайы толкуйдаан баран, паникалаан бараммын, толкуйдаан мааны эмискэ көттөҕүм дии эппэккибин эрэ киниэхэ. Онтон? Онтон Питергэ тиийдим. Питергэ тиийэн бараммын буоллаҕына туохтар туохтар этэй поспредство. Ага, поспредстволар массыына трансфер обеспечи гыннылар. Аһаа тиийдим. Ол же киэһэ аҕыйах икки чаас курдук көрсүбүтүм. Туохха реанимацияҕа этэр этэ. Уонна этэр реанимация көһөрө сылдьаллар. Ээ туохтан отделение көһөрө сылдьаллар. Наһаа элбэхтик көһөрдүлэр диир. Аа диибин. Ону туох этэй? Аны бу ыарыыга көһөрбөт нигиттин ыйыттым. Оны хайдаҕай хастайанта диибин она ата ама диир кырдык эн кэлбиккэр аһатара баҕар аһыаҕа кыайан олох аһаабат дииллэр. Онно кэлэммин аһаттаҕым ди кыратык. Кырдык биир сымыт сиэбитэ үөрдэҕэ диттан. Ока хаҥарар этэ онно. Хаҥарар этэ үчүгэйдик сознание был. Состояние били маннык хытар просто билһэнити илиитин кыайан көтөхпөт буотаак. Хытарына хытар гынан маан бэттэх кили диһан атаҕам ди. Онтаһа сыҥытыгар боллааны эмиэ ханныгар отделение көһөрдүлэр, миэхэ хоруйар атын отделение көһөрдүлэр диир. Эмиэ ону көрдүү бардым. Ынырык улахан здание балнык Кирова диэн балыыһа. Туох отделение, туох диэн этэ. Отделение отравление диэбит курдук туох оннук курдук. Но тоҕо маннык кыһадылар диибин. Отравление да диибин. Хоох отравление буотах дииллэр. Диагноһын билбэппит дииллэр. Хара өлүөҕэ дили диагноһын турабахтар кыайан. Онтон после вскрытия эппиттэрэ смерть на фоне остановки сердца, остановка сердца на фоне кишечного колита диэн. Савва Анатольевич Михайлов 2023 сыллаахха сэтинньи ахсыс күнүгэр Санкт-Петербург куоракка Киров аатынан байыаннай медицинскэй академияҕа уһун ыарахан ыарыыттан өрүттүбэккэ болохтон туораабыта. Өрөспүүбүлүкэҕэ ыар сүтүк буолбута. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ үөскээбит эр бэрдэ судургу майгытынан бар дьоҥҥо, норуотугар өрүү көмөлөһө сатыыра, олохпут кырдьыктаах суолу тутуһан барҕара сайдыан баҕарара, онно бары кылаатын биэрбитэ. Биллэр-көстөр общественнай деятель баара-суоҕа 39 эрэ саастааҕа.